Шоңҡар йәштәр журналы республикабыҙҙың бөтә төбәктәрендә лә бик популяр. Бөгөнгө йәш кеше бына ошо журналды нимә өсөн уҡырға тейеш? Ни өсөн йәш кеше бөгөн Шоңҡар журналын уҡырға тейеш? Беренсенән, Шоңҡар журналында бөгөн үҫешкән һәм төрлө өлкәләрҙә уңышлы эшләгән йәш милләттәштәребеҙ тураһында мәҡәләләр йыш сыға. Мәҫәлән, араларында дипломаттар ҙа, финанс өлкәһендә эшләгәндәр ҙә, сит илдәрҙә бөгөн тырышып эшләп йөрөгәндәр ҙә, һәм бизнесмендар ҙа, башҡалары ла бик күп. Әгәр ҙә шулар кеүек уңышлы кеше булабыҙ тиһәгеҙ, был тормошта үҙ урыныбыҙҙы табабыҙ тиһәгеҙ, үҙ һайлаған өлкәгеҙҙә үҫешәбеҙ тиһәгеҙ, һеҙ әлбиттә Шоңҡар журналына яҙылырға, Шоңҡар журналында сыҡҡан бик шәп, фәһемле мәҡәләләрҙе уҡып барырға тейешһегеҙ. Шул саҡта ғына һеҙ ошо маҡсаттарығыҙға өлгәшә аласаҡһығыҙ. Рәхмәт.